you people found on my wife. And I also beg my wife, my lovely wife, I'm very sorry for bringing you to that matter the other day that you have to swear. I'm very sorry. My wife, forgive me for my manner. I ain't fool. Yeah, I still use my language. I ain't fool. So my fans all over the world, some presenters who really love me, please, I beg you, forgive social media president. But one thing you guys don't know is that I stand on the middle. It is not my right to tell Monica, Monica, go and swear. It is not my right. Even if they go to the palace and it comes to this something of a family matter, the palace will tell them, take this matter to your family and go and settle it. The palace cannot settle it for them because Baba vinya yowa. Or Saloba vinya yowa. So do wa ma yin wa no wa ta lo live video ya fe. If not really come ye gbe o. Only the husband on my right and the family of the husband on my right to question Monica or that Elolo. Bamaina. So me no te mu egbi me yo, na force egbi me yo, na ere mi ne mi. Ama ese ni yaga hin. So do we a continue eke me na stop. You have your own right. Eche bo me because of that. E tori go me, e te no pari go me. Wa ya fe dege openly no. O mari go me, no pa mari go me. But imu pa ge ije boyo ka si e. A problem na no do gure, no do extra, no do extra like that na do me we ana ya mu ebo we ya. Ije boy we no. No go dey gbe we continue na. Ne ne ne. O ma kan ije boy we me na. Wa ya fe no gbene na na wa ya gbe ije boy we. Ije boy do me ma gwe gwan la wadia. Ipama ka wi ere GPC. Ipama do imi GPC we wa la wa ri me la wa. Ipama do imi organic cream. Ipama we ka wi ere organic cream. Everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people. This video today na about Epa Eddie Murphy. Epa Eddie Murphy don come beg him wife. He don come beg am say make him wife forgive am for am to go talk say make him wife come yulari, make he come swear for Enogie platform. He say many presenters really vex put, no be small dem vex o. Presenters vex, eh. Epa, dem come tell Epa say Epa must come out to apologize to him wife. If Epa no apologize, say lie lie. So na him Epa come really come out to come apologize to him wife, apologize to presenter, say he no do am well. Na him be think say he wan na the right thing he be dey do. Na him make him talk that word. He no know say him fuck up like that, you know. So he come dey beg, say make dem abeg, make dem forgive am. So wetin una think, my people? Epa say make him wife forgive am, make people forgive am. He no just do am well at all, because number one, person wey you say make he come use your wife swear, he never put money for woman head. Na woman just only born for am, but he never pay the bride price. You understand? So he never even still reach to do that kind thing. Even his wife even tell am say, ah, e no get too small for this kind thing, Epa o. No, e no get never reach to do this kind thing, and na truth. Even me myself, he never reach to do that kind thing. You understand? Elderly men, dem na dey do that kind thing. No be children. You understand the pa? So next time, abeg, no do that kind thing again, eh? So my people, I'll put the video wey Epa take beg the whole world make dem forgive am. Thank you. Bye. You people found on my wife. And I also beg my wife, my lovely wife, I'm very sorry for bringing you to that matter the other day that you have to swear. I'm very sorry. My wife, forgive me for my manner. I ain't fool. Yeah, I still use my language. I ain't fool. So my fans all over the world, some presenters who really love me, please, I beg you, forgive social media president. But one thing you guys don't know is that I stand on the middle. It is not my right to tell Monica, Monica, go and swear. It is not my right. Even if they go to the palace and it comes to this something of a family matter, the palace will tell them, take this matter to your family and go and settle it. The palace cannot settle it for them because Baba viyan yowa. Osalobua viyan yowa. So do wa ma yen wa no wa ta lo live video ya fe. Em no really come ye gbe o. Only the husband on me right and the family of the husband on me right to question Monica or that Elolo. Mama ena. So me no te mu egbi me yo, na force egbi me yo, na ne mi ne mi. Ama ese ni yaga hin. So do we a continue eke me na stop. You have your own right. Eche bo me because of that. E tori go me, e te no pari go me. Wa ya fe dege openly no. O mari go me, no pa mari go me. But emu pa ge e. Ije boyo ka si e. A problem na no do gure. No do extra. No do extra like that na do me we. Ana ya mu ebo we ya. Ije boy we no. No go dey gbe we continue na. Ne ne ne. O ma kan ije boy we me na. Wa ya fe no gbene na na wa ya gbe ije boy we. Ije boy. Do me ma gwe gwan la wadia. Ipama ka wi ere GPC. Ipama do imi GPC we wa la wa ri me la wa. Ipama do imi organic cream. Ipama we ka wi ere organic cream. Ipama do imi organic cream we wa ri me la wa. But unyi won ori won ma. That is what I said. So wa la wo take me out from this thing. Emo pare we bo. As an elderly man, in the elderly man, omu dia the middle, owe wa ya fe wa settle ezo, wa ga igwe ezo. That is only thing elderly man. Oh, okay, elderly man, oh, the bakpa is very wrong for that idea. It's very wrong. So he realized that mistake, and I will never do it again for the rest of my life. I'm your wrong, but I've realized my mistake. A new mama, that is the truth. Why anania? E ba me do any awe. E mi eso no sunu Facebook na. E ma soro totoi. E ma soro totoi. Even we are take a presenter so eri aje. Even we are take a commenter so eri aje. E so woro enye wa hin. Ezezo ya wa gwalo. We to bu we no we we le hin aladia wa aladia ni me. Even wa ladia ni me ri mi ave ladia no we. Ime ma mu wọn rọ pa. But ọmọ wi amudia middle. Don wani ka deba we kedo adon wi amudia middle. Yin yi gwezo ave gbon ma yo a. Ave gbon ma yo a. Ove ko free we ni awe. E yi we gu egun a. O mi nuru ri wu ni a. You are free. En we ri o nu ri ri o we we nu ya ri ye. Nu ya ri ya ba nu kun. Nu ri o we jeje. Nu ya ri ye. Kene ikpe ya fe yo ta gbona. Wo ki kame wo. Mo ma ri we yo wa. That is what I'm saying. Say, do nu we na so li me gwe gwe ta lo na do ta lo ta lo re abi o nu we te gwa lo gbi me. So I'm not telling you. I want to beg all my fans, ni offend. Wa ya fe wa gun ega video now. My fans all over the world, please forgive me for my attitude and for my manner, for what I just did about 3 days ago. Well, it is my own right, my own duty. As my son, I have right to give him that power to do anything. As far as I'm still alive and he's still alive, I can still give him that privilege. But the thing that you guys were angry is that for including my wife. But if I didn't do that such a thing, many people here will say, "Ipaya we name, ame ya ve boy, ma yo wa." Ne, o kan re ba, ama we accuse o kan. I am be saying this thing. But wa we o, o kan we ma ni de, because wa ya fe gba. Thank you. Wa gele gba wa we se. Ko pe akoko when wa wa gba we. Yes. Egun ya re, e no je, wa ya fe wa. Sorry for my attitude. Every fans wa gele un love me. Anyway, gbedo me na re. I apologize to presenters and my fans and my commenters all over the world. Please, if you love me, love my wife, I really know that you people love my wife. And I'm using the power of my wife and the power of social media president and the power of presenter and commenter to beg you all, please forgive your father, forgive Eddie Murphy, forgive social media president, and let it go for by. Not by talking, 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 talking. And but Remaining neutral is a thing of the past. You understand? It's a thing of the past. What I've done before is out of point. Now, this is beginning of the life. Remaining neutral in Facebook. Every other person, if you have problem, bring it to me. I will solve it, but I will remain neutral. If you don't have problem, maybe you want to ask me question, bring it to me. I will remain neutral. I will tell you what to do. Finish. Or for me to join this side, join this side, to be beating you, if I do it, may I die by accident, because I always drive motor. I will not join you to fight anybody no more in my life. I will not join you. I will not join you. If it is my family problem, maybe my brother is coming as a House of Rep for me to beat the opponent. Yes, I have right to do that. But for presenters, commenters, go to gbegbu ebo for. Wadege, go to gbegbu ebo you wear. Go to gbegbu ebo. So wagunwe JPC, wagunwe ya tame ohuoni, wawono lao, eti no ka esi, ebawe doyo, ebaye go gbegbu to.